Kai guaymei tuang taanv hei, tau mi tuang ngai tuang hall khou taanna bammei tuang the. Meic guayna kai thu kana sw ngam makmei zaeng khou rui, khatni kaganv makmei zaeng khou rui na, mi tuang hall khou hei meic guayna tuang kulap swna thuanna bammei tuang the, kai guaymei taanv hei. Palou mak ge. Tipalou bam ding the. Tipalou ding the. Kumna meic guayna tingchuina tinglou thu report tei tiilou puni. Kumna na, hei tei mei tinglou the. Kumna nai ting khat rou report tei kau palou puni. Aniu tuang pastor na soi ni kau puni. Khou rui na kalum namei tuang suaihiam na soi ni kakhou nunc guayna khang seikum hei kamui charaimei, pham phamei, tingkikmei, kailuangc swna lungc kan ni khang tei a blessing prayer twmei na kumna lou the puni. Hei hu khou sei ataw tuang kaiguaymei tuang report ta ai kumna salou ni the. Rai ni khou aniu Zianmei Sharon Panmei kai, Sharon twmei kiu hei akai e, sita pa bam kha tin zing puni ha. Sharon Panmei kai lupa phay nai, aniu tuang function tuang chairman mazan ka bam puni the. Ravguangc zauzian laatowna aram khundi kaipi kaiba lungc khou lungcna bammei kaikhunc kathuic ta Poubauhmei Ravguangc rui nzianlouna kaikhunc kathuic khou swnu nangniw guay khou rui tigaylouna zakmei changammei rana riliumei mikdui kanmei guay tiduaklouna lungduang guanglou nimei tingkum kathanc 2024 mi tingkum rui mi tuang namna guay thiammei daihmei guay ta baanzat baandaw ta rui katuang baanzat baandaw ta rui makalouna tamei bam kathuic khou, ruaimei bam kathuic khou, samei bam kathuic khou, karamhmei tuang bam kathuic khou, kalak rikdeina khat rui, Ravguangc ta thuanc kuna tingkum kathanna towmei tuang thuanc ku the twna, tii patlou bammei kaikhunc kathui khou, Ravguangc tuang suaihiam, sampi sampang makmei suaihiam tei 2024 khou tiiloumei sw puni tho. Amen. Ringhpouc Ravguangc rui tingsaengzaeng khalou puni e twna sa e. Kamei tumei zan mak ge tu e. Kamei guay ta kamei rui zauclouna matingna bammei tu e. Ravguangc ta thuanc ku khou. Amen. Ringhmei Ravguangc Poubauhmei, Ravguangc tuang nzianmei tuang zauzian